ЧӀал халкь садзавай къуват я гьавайда лугьузвач. 23 лагьай мартдиз Сулейман-Стальский райондин Эминхуьруьн юкьван мектебда республикадин дережада аваз лезги чӀалай кьиле фейи олимпиадади и гьакъикъат мад сеферда субутна. ЧӀалан сувари Кьиблепатан Дагъустандин районрайни шегьеррай атанвай цӀудралди муаллимар, шаирар, жемятдин векилар, аялар санал кӀватӀна, агудна, абурук руьгь кутуна. Лагьана кӀанда, олимпиада Сулейман-Стальский райондин администрациядин иштиракчивал аваз Леки фондунини Лезги газетдин редакцияди тешкилнавай. Ам 11 лагьай классда кӀелзавай аялрин арада кьиле фена. Мярекатда Ахцегь, Докъузпара, Мегьарамдхуьруьн, Сулейман-Стальский, Кьурагь, Хив, Дербент районрин, Дербент ва Дагъустандин Огни шегьеррин мектебра чирвилер къачузвай 52 аялди иштиракна. Олимпиададин тапшуругъар Лезги газетдин кьилин редактордин заместитель, лезги чӀалан муаллим Куругъли Ферзалиева гьазурнавай. Аник лезги чӀалайни эдебиятдай 16 тест, гафунин составдин разбор, предложенидин синтаксисдин разбор авун ва тест-диктант кутунвай. КӀвалахриз къимет гайибурун арада Лезги газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимов, Леки фондунин векилар тир Руслан Мегьтихановни Раиса Жалилова авай. Къейд ийин хьи, мярекатдин сергьятриз физикадин, математикадин илимрин кандидат Мариф Къадимова Кьиблепатан Дагъустандин мектебрин муаллимар патал Халис инсан хьухь тӀвар алай ачух тарс тухвана. Ада тарсунин эхирдай вири муаллимриз вичин Тарни тӀвар ктаб багъишна ва абуруз чпин мектебрани ихьтин тарсар тешкилун теклиф гана. Гуьгъуьнлай Эминхуьруьн мектебда кӀелзавай аялри мугьманар патал хъсан концерт къалурна. Олимпиададиз атанвай гьуьрметлу мугьманрин арада Сулейман-Стальский райондин администрациядин кьил Нариман Абдулмуталибов, райондин администрациядин образованидин управленидин начальник Гьуьсейн Шехбабаев, муниципалитетдин администрациядин са жерге жавабдар ксар, филологиядин илимрин доктор Фейзудин Нагъиев, филологиядин илимрин кандидат Сардар Абил, Махачкъала ва Каспий шегьеррин арада авай имам аш-Шафиидин тӀварунихъ галай мискӀиндин имам Жейгьун Агьмедов, гелхенви шаир Сейфудин Шагьпазов, Лезгикин проектдин регьбер Имран Гьуьсейнов, карчи Жамалдин Тажибов, СМИ-рин векилар ва масабур авай. Олимпиададин нетижада кӀвенкӀвечи вад чка тайинарна. Гьар са аялдивай къазанмишиз жезвай баллрин вини кьадар 68 тир. КӀвалахриз къимет гайидалай кьулухъ малум хьайивал, сад лагьай чкадиз Сулейман-Стальский райондин ЦӀийи Макьарин мектебдин ученица Эмина Рамазанова, кьвед лагьай чкадиз Мегьарамдхуьруьн райондин Филерин хуьруьн мектебдин ученица Пелижат Мисриханова, пуд лагьай чкадиз Сулейман-Стальский райондин Агъа СтӀал Къазмайрин мектебдин ученик Ислам Фатагьов, кьуд лагьай чкадиз Кьурагь райондин Гелхенрин хуьруьн мектебдин ученица Гуьзел Рамазанова ва Сулейман-Стальский райондин Гереханован хуьруьн кьвед лагьай нумрадин мектебдин ученица Амина Рагьмалиева, вад лагьай чкадизни Хив райондин ЗахитӀрин хуьруьн мектебдин ученица Нуржагьан Магьмудова лайихлу хьана. Эминхуьруьн мектебдин ученица Альбина Къадировадиз кӀвенкӀвечийрин жергейрик акатун патал са балл бес хьанач. Гъалибчийрив Лезги газетдин редакциядин ва Леки фондунин патай дипломар, Асеф Мегьманан, Мердали Жалилован, Нариман Ибрагьимован, Мариф Къадимован, Абдулла Шурагъаеван, диндин алим Ямин Мегьамедова таржума авунвай Пак Къуръан ва адан манайрин таржума лезги чӀалал ва Мугьаммад пайгъамбардин Къуй Аллагьдин патай салават ва саламар хьурай вичиз, Уьмуьрдин рехъ ктабар, лезги чӀаварганар, 15, 10, 8, 5, 4 агъзур манатдин кьадардаваз пулдин пишкешар вахкана. Гьуьрметдин грамотайриз ва 2000 манатдин кьадардаваз пулдин пишкешриз кӀвенкӀвечи чкаяр кьур аялриз лезги чӀалай тарсар гузвай муаллимарни лайихлу хьана.